Nganterin surat, Pak. Hah? Nganterin surat. Siapa? Bapak. Ah, saya mah kemarin nggak nganterin surat tuh. Tadi kan lagi ngomong nganterin surat. Nah, itu suratnya. Iya, bapaknya nganterin kan? Surat datang ke kelurahan. Iya, bapaknya nganterin kemari. Nggak mau saya anterin. Ini ngomongnya bagaimana sih nih? Ah, baca biar. Senyumlah dik selalu, jangan bermuram durja, lupakanlah segala kisah penuh derita. Jangan kau biarkan dia terus merana, jangan berputus asa walau hati kecewa. Teng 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 teng. Ada hati kecewa. Karena hidup bahagia hanya sekejap saja. Apa yang terjadi itu ujian diri, penyesalan tak guna pada akhir cerita. Dalam penderitaan kuatkanlah imanmu, jangan dikau tangisan, bersabarlah selalu. Hiasilah hidupmu dengan harapan baru, jangan engkau biarkan luka di dalam jiwa. Sampai lupa sekolah. Saking asiknya. Gua nggak sangka begitu gua nyanyi, lu mau sekolah jadi nyangkut di sini, Mat. Soalnya asik. Suara gua kedengerannya kayak sarang tawon gak, Mat? Wow. Wow, masa suara yang ciu itu mah peluru kendali namanya, Mat. Bukan gua begitu, Mat. Apa? Ini lu asal gua lagi nyapu kan gua maksudnya sambil nyanyi sambil nyapu supaya kerja jangan inget sama rumah gua ini kesepian. Bener. Lu asal gua lagi nyapu, mampir, gua lagi nyapu mampir. Nanti lu ini sekolah kagak disetrap lo. Hah? Lu kagak disetrap, Gua laporan tadi sama guru. terus diizinin. Hah? Diizinin. Boleh deh, Mat. CS. Mat, guru mah nggak ada yang anak buah mau bolos dikata CS itu mah kemauan lu aja. Itu mah kemauan lu. Bang Irin. Kenapa? Ngomong-ngomong, Pak Amir ada nggak nih? Wah, mengapa lu nanya Pak Amir? Ada hubungan apa lu? Yang nanya Pak Amir sama gua, minta gaji segala macem, belanja kurang. Lalu ada hubungan apa lu, orang pendek? Wah, jangan cepet kesinggung dong. Bukan lu ada urusan apa? Maksudnya begini, Ah. kalau nggak ada Pak Amir, Mamat biasa nonton TV. Lu gua tahu nih, lu nih ketagihan nonton Padio nih. Padio? Padio. Bukan Pak Ibu. Sekalian. Padio. Padio. Oh, Pi. Video. Gua mana bisa nyebut video. Audio. Ngomong-ngomong, bukan Mat, olok setrum, bayar setrumnya kelihatan mahal, Mat. Kalau nonton kulitnya video mulu, lama-lama gua bisa diberhentiin. Lah setrum aturan bayarnya 20.000, lah lantas aja 40, gara-gara siapa? Lu. Ya. Kan tiap hari juga Mamat asal nonton bayar. Ya tapi bayar gua, lu bayar paling gua 1.000, 2.000, karena emang gak ada mata. Duit ribuan gua nggak kenal udah. Begini nggak mau. 1.000. Nih. Kemarin 1.000, sekarang 1.000. Gua gak. 1.000, Mat. 1.000 aja pangkatnya. Wah. Ini paling gua mah beli es bonbon aja gua kita ngeblon jontor udah habis. Lu, Iya, mau nggak nih? lu ngomong-ngomong punya duit 2.000 ya, Mat? Boleh nggak? Hah? TV biasa. Segitu? Heeh. Enggak. TV-nya berapa duit, Mat? Belinya, videonya berapa duit kalau rusak? Apanya rusak? Kalau rusak berapa duit? Enggak, gua Mat. Gua takut diomelin, Mat. Lu kalau sekolah-sekolah dah, jangan ganggu dah. 3. Sombong lu. Makanya beli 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 beli. Lu gua tahu lu boleh nyopet sama malu nih. 1, 2, 3. Lu bahasa lu gua ngerti juga kagak. Ceng, no ceng. Seceng. Wah, ada gua begini. Nih, ada gua begini nih. Dega, seceng, noceng, ceng lai. Mau nih, mau nggak nih? 3.000. Oh, 3.000. Biasa. Film yang cakep tuh, yang ada jagoannya tuh. Yang ada jagoannya? Jagoannya. Yang jagoannya perempuan. Yang pas begitu naik ke gunung, ininya terus ini terkibat. Oh. Lu senang tuh? Oh, yang itu. Enggak, 3.000 nggak apa-apa udah nyom. Ayo. Bentar. Yang ada nonnya. Iya, tapi bentaran aja nih. Hah? Bentaran aja nih. Sampai Iya, pokoknya ya dah. Ya, ya. Jalan. Suara singkotan gue enak kali. Beri contoh yang bagus. Enak apa sih? Ini ngomong-ngomong, orangnya ada nggak ini? Ya, masih nyingsot aja. Ini. Assalamualaikum nih. Tapi pintunya masih dibuka. Hah? Orangnya suka pergi kan. Pintunya terbuka. Masih gua kata buka. Orang ada kali. Assalamualaikum. Jangan ngomong assalamualaikum dong. Itu barusan. Denger lah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Iya. Assalamualaikum. Orangnya pergi mereka nih. Barusan nyaut. Nyaut barusan itu. Pak RT. Waduh. Lagi ngapain sih? Orang repot di dapur. Ngapain, Bu? Di dapur tuh lagi masak. Oh, lagi tidur. Masak. Masak. Nguleg. Nyambel. Ya, ada nyambel. Biasa kalau ngomong sama dia harus ada peraga. Kalau nggak ada peraga dia kagak denger. Tumbenan si Piaman ini Rian nih. Ada no di sono. Kalau ada. Jawab jujur nih. Ada orang lancong, ada laki dalam nih. Nggak ada. Nah, nggak usah bohong. Coba periksa sono emang kenapa? Kalau ada kenapa emang? Nggak apa-apa, asal gue tahu aja. Asal gue tahu aja lagu lo. Hah? Nggak ada gue nih. Sih. Ngomong-ngomong saya kemarin juga nih, ada perlu. Apa ya? Tadi ada surat dari Pak Guru nyampainya ke kelurahan. Kebetulan ada PRT. Ya kan? Kebetulan emang PRT mau pergi sama saya. Ini ada suratnya. Jangan yang lain dibicarakan. Ini ada surat dari Pak Guru datangnya ke kelurahan. Kan gua ngomongnya begitu. Silakan Bu Ibu. Iya. Saya nggak tahu permasalahan apa gitu. Kok buat Ada bapak pangsit. Mie baso. Pak RT. RT, Bu. Pak. Tumben nih. Tumben, Pak, baru datang lagi. Berdua. Iya, Mak. Maksud saya tumben Bapak kemarin nih. Baru sampai bener ya, Le? Au, ah. Ada surat nih. Surat? Iya, surat apaan Ada ya? surat dari Dari laki saya kali. saya nggak tahu dari sekolahan sih. Oh, nganterin surat, Pak. Hah? Nganterin surat. Siapa? Bapak? Ah, saya mah kemarin nggak nganterin surat tuh. Bapak lagi ngomong nganterin surat. Nah, itu suratnya. Iya, Bapak yang nganterin kan? Surat datang ke kelurahan. Iya, Bapak yang nganterin kemari. Nggak mau saya anterin. Ini ngomongnya bagaimana sih nih? Ah, baca biar jelas, Bu. Jadi maksud dan tujuannya saya juga tahu. Bukan mau tahu persoalan rumah tangga orang gitu loh. Tapi ini dibacain. Loh, baca aja sendiri. Ini mata saya kurang ini lamur. Lihat. Alah, emang nggak sekolah bilang saja, ya kan? Bilang saja. Mungkin ada yang bisa saya bantu, ya kan? Kalau emang nggak sekolah nggak usah ngaku sekolah, jangan bodoh ngaku pintar, itu tidak bagus. Apa katanya, Pak? Apa emang Pak? Dia ngapa tahu itu? Tahu geli banget ya. Apa, Pak? itu? Main-main cinta. Kali nggak seimbang dong. Kita ngomong ke Bogor ya ke Bandung. Ini kalau nggak Kenapa? Tolong baca dong, tolongin, Pak. Saya lagi kayaknya mata saya lagi awaraum. Oh, nggak bisa baca ya? Ya maklum deh, Bu. Ya, Pak, namanya Bapak kan orang dinas. Iya. Masa nggak bisa baca? Soalnya kalau begini saya mata saya nggak begitu menjelaskan untuk menjadi dia gitu. Ini yang buta huruf loh. Iya, Pak. Saya, Pak, biar saya tua juga kalau membaca mah. Bisa. Kagak, kuat. Ngerti dia kalau gitu. Kagak. Kagak ngerti. Pada waktu masih kecilnya sekolah ya? Saya? Ya, kagak. Syukur. Emang itu memang anak masih kecil yang masih sekolah. Pak, masa kata kagak sekolah sama Pak? Sekolahnya di mana? Kagak sekolah. Sampai SD. Kagak sekolah nih, nih kagak sekolah nih, nih tuh. Ya warta berita jam 7.